Subdistrito Ventilla, FEJUVE del Alto Sur uksa tuqita, y nayraqat arunta puriñ muntwa, distrito 8 uksaru, Alto markaru, ukhamaraki aruntañ munaraktanwa, aka Policarpio Acarapi, ejecutivo FEJUVE del Alto Sur, uka pachparaki miembronakaparu, ukhamarak aruntañ munaraktanwa, subdistritos ukhani chiqanchatawa aka FEJUVE del Alto Sur ukax. Entonces, nayraqat aruntañäni, aka Central A, ukhamaraki Central B, Copacabana, subdistrito Mercedes, subdistrito Sur, uksa tuqinakaru. Entonces, ukhamaraki aruntañäni 320 juntas vecinales, jupanakaxa jallalla sat aruntatäpan, hermanos. Walik, jallallakipanay jilata Felipe, yawqhanist'arakt'ar. Jilata Alejandro, jumaraki arunt'asim, askayp'ukipan jilata Alejandro. Yuspagarapini jila radio sariri, nayaxa arumt'awayäwa, niyawa aka colegajaxa arumtäna. Distrito 8 uksataw jutawayapta, ¿no? Ya. FEJUVE del Alto Sur. FEJUVE del Alto Sur jilata, kimsa, perdón, suxta subdistritoniw, ¿no? Nanakaxa subdistrito Ventilla uksatwa jutäpta, niyawa arumt'askäna. Jilata Policarpio Acarapi jupawa sartayaskaraki presidentjama aka FEJUVE del Alto Sur. Nanakaxa subdistrito Ventillajamaxa aka jilata Felipe ukan p'iqparuwa sartäpta. Entonces, arumt'awirakiwa 20 provincia pacharu, ¿no? Nayax uksan yuriritwa, más que todo, provincia Pacajes. Aka radio San Gabriel, jisk'a lalakayät ukartuxa, wali isch'ukiriyäta, ¿no? Entonces, aksaru mawqt'anawayxtanxa, jichha aka Alto Pata markanwa qamasiwaytan. Entonces, hermano, nanakaxa jutaptwa qhanañcht'iri, uka pachparaki invit'iri. Kawkirinakatixa Alto Patan jakasiri, y por qué no también provincianakana, ¿no? Sábado uruwa mä actividad utjapxitu, en la cual inaugurt'aw, perdón, janiw inaugurapkät, sinoxa mä piedra fundamentalwa uchayapxani, tata jilata gobernador Santos Quispe, ukawa anunciawayani, ¿no? Aka terminal interprovincial del sur satawa, ¿no? Terminal interprovincial del norte yattanwa, aka Río Seco tuqinkiwa. Jichhaxa nanakaxa aka sur tuqinxa uskt'asiwaniwa aka piedra fundamental, ¿no? Chiqpachansa wali anhelata, wali suyatanwa aka terminal interprovincial del sur, ¿no? Kunalaykuntixa, a veces k'añaskunakaxa thakhinakanwa trancadera lurapxi, ¿no? Extranca Senkata mismonwa uñjatarakiwa khaysa sindicato prestasipki servicio al lado de Patacamaya, jupanakax uksa tuqin thakxanakwa, incluso jaqinaksa. Parados kusxapxix, ¿no? Ukhamawa. Entonces, ukalaykunaw nanakaxa junta vecinaljamaxa trabajt'awayaptwa, jikirt'awayapxaraktwa, sañaspaw, ¿no? Niw nanakakikit, ¿no? Tal vez janiw naxa, nayaki nanakaki flor apasipkiristi, nayrur ejecutivonakarakiw qalltawayapxi, nanakaw jichha ukar seguimiento lurt'awayapta, y wasuruwa, incluso tata gobernadorwampi parlt'anipta, jupawa personalmente, sábado ukankani, si personalmentewa anuncit'awirakini este terminal interprovincial del sur. Kawkhankianisa es en la urbanización Tarapacá A, ¿no? De Puente Vela, entrando más allácito, tal vez conocemos, inas, perdón, miskt'awichi, aymar arun, tal vez khawayxchiñan, ¿no? Acá, Casa del Payaso, taqiniw uñtan, ¿no? Ajá. Casa Mil Colores. Mil Colores, jayka. Ukhankiwa pä cuadranak mantañ tuqina, al lado de camino, perdón, al lado de Viacha, ¿no? Donde Aynis está tuqir saraqañay, ¿no? Sí, uksa tuqinkiw. Ya. Kawkhatixa EPI Tarapacá, ukhan tal vez uñt'tan, hermano, ukhitankiw, ¿no? Ukhankaniw. Ya. Ukhanwa construyusini aka terminal interprovincial del sur. Uka pachpawa invit'awayta, ukaru jalaniwipxarakta, hermano, invit'iri. Kunalikamtixa, mä jach'a fiestjamawa lurasiwini, ¿no? Taqi maynisa wali kusisitapxtu aka interprovincial del sur, uka lurt'asiwini, ukaru jalaniwipxta, hermano jilata. Walik, walik jilata, ya está, ksan jilata Alejandro. A ver, jilata Julio Chinahuanca, jumaraki arst'awayam niyawa. A ver, jilata Roger, jupan mayt'añan imágenes, ¿no? Kunjamasa uka jach'a terminal sur, khitinakati khaysa provincia Aroma, ukatxa Pacajes, Loayza, Inquisivi, jay uksa tuqit sarapkixa, Jay jupanakatakiw wali askinjama lurt'atan sasin qhanañcht'awarak. A ver, qhanañcht'awañäni, jichhakuch jilata Julio, a ver, kunurupinis uka piedra fundamental, jay uka ch'akunt'apxäta, aski jayp'ukipan, jumaraki arst'awaya. Aski urupan, aski tardipan, hermano licenciado, naya aymarat parlt'awayapxä. Walik, aymarat arst'awañäni. Sí, porque nayaxa aka distrito 8, sector Ventilla, uksat jalanawapta aka p'iqipxaru aka hermano Felipe, secretario de organización. Taqpach distrito 8-ru arunt'asawarakisna jichha tardin, ¿no? Porque akham visitankasina aka Radio San Gabrielaru, nayaxa provincia Ingavitat naxa, cantón Viacha, ¿no? Sí, sí. Uka lugaratat naxa. Aka La Paz markan, qamasta Altupat markan, Vintillan. Hermanos, nayax jawillt'awañ muntwa, khaysa 20 provincia pacharu, aka Pacaje, Loayza, Aroma, Allukaru jutapana, taqpach transportistanak, autonak no, porque mä terminal interprovincial, uka ukhar qalltasawani aka hermano gobernador Santo, ukaw, jupawa ukhar lurt'awan mä piedra fundamental uskun mä Machaqala chimpuntawan ukharu mä terminal lurasiñapataki, ¿no? Alluk sirisnaxa, hermano, taqpachani jawillt'ata ukharu nanakanxa akaxa, janiwa mä urukit akaxa trámitex lurasawakit, janti mä kimsa pusi maraw aka nayra directorionakawa ch'am tukuwapx jupanakawa ukat churun phuqasawayi ukaxa, qharüru, este, no, saysan akaxa inauguracionax utjani uka lugar de distrito 8, urbanización Tarapacá, sector Ventilla, ukhankiwa, hermano. Uk nayaxa taqpach provinciar jawillt'awayista, participt'apxaspa, jutapxaspa, más que todoxa transportistanakatakiwa aka beneficiarioni provincia tuqit jutirinakatakiwa aka terminal provincialax wakisiwayi, hermanos. Uk sirista nayaxa, taqpachak uküruxa, mä juntuki uküruxa, mä kunasa uñjt'añäni, a ver, kunjamsa uskt'awani, uka qallqa chimpuntawani, uka jach'awat lurasiñap terminalataki, ¿no? Uk sirista, taqpachaniwa provincianakaxa jawillt'ata aksaru. Muchas gracias, hermano. Walik, walik, jilata Julio Chinahuanca, jay jupaw arst'awrak khaysa provincia Ingavi, jay uksat Viachum, Ch'aska Caballo, jay ukhamaraki Utaphuq, jay ukham uñt'ataraki. A ver, jilata Felipe, tukt'ayañataki, qhanañcht'awayañäni mayampi, yasta niyaw sawayapta, igual uñt'ata Casa de Mil Colores, yaqhip qhana sistan, yanqha arunxa la casa del payaso, akham uñt'ataraki jilat kullakana, pero tuqisiri uka dueñopa, jani payaso akan jakit sasina, tuqisirina. Walik, a ver, jawillt'awayañän markachirinakaru, kun, niyamas vecinopanakas kunanakampis purnuqtanipxañapataki, hasta katuqt'añataki gobernador jay juparu, jilata Felipe. Ya, bueno, hermanos, Radio San Gabriel ist'irinaka, aka 20 provincias, por qué no decir Perú, uksa tuqina jikch'ukipxi wali aka radio. Entonces, qhanañchawayañäni, niyaw sawayapxi aka jilata ejecutivos, que ukhampini wakt'ayataxi, porque aka jilata gobernador Santos Quispe Quispe, ña purt'ayataxiwa aka invitación, ya, ukhamaraki técnicos ukanaka purt'anipxani, uka pachparakiwa purt'anirikini kullaka Eva Copa Murga, alcaldesa municipal del Alto, ukhamaraki acompañantes, Rudy Valladares, ukhamaraki Carlos Marco ukanaka. Ukankapxarakiniwa hermanos de transportes, Federación Andina de Primero de Mayo, uka, ukankarakini hermano Reinaldo. Uka, ukankarakiniwa taqpacha transportenakampi, aka 20 provincias, de toda la ciudad del Alto. Ukhamaraki ukankapxarakini subalcalde distrito 8, control social, presidente FEJUVE, El Alto Sur, hermano Policarpio, y taqpach, uka pachparakiwa sector Ventilla uksatarakiwa mä jilata Nicanor Cuchi Condori. Ya. Machaqa senador, jupaxa uksanka Ventillankiwa, entonces jupax purt'anirikiniw. Juparakiwa akxa, cuando ejecutivo kana, uka maymara, janir tukuykasina qallantawayapxäna mä solicitud, mä documentonaka chiqanchayatänwa, entonces ukarjama nanakax sarawayapta, entonces gracias, ukarux yuspagañarakiwa Eduardo Quispe, Nicanor Cuchi, ukhamaraki ejecutivo khitinakatixa sipkän ukanaka. Entonces, jupanakar jallallt'añarakiw, nanakax junteskanaka hermano, nanakax más seguimiento ukpi lurawayapxta, ¿no? Entonces, gracias a Dios, uka jach'a proyecto interprovincial, ukax beneficianiwa 20 provincias, más que todo seis provincianakaru, Pacaje, Ingavi, Aroma, Inquisivi, Loayza, Gualberto Villarroel, uksanakaru, ukhamaraki el departamento de La Paz, aledaño uksanakaru, por qué no ser internacional. Entonces, ukhamaw akax ña vakt'ayataxi, ukarusti wali kusist'awi utjani aka suxturu sarqata, aka diciembre phaxsina, qallantasiniwa 9 de la mañana. Ukhawa chiqanchataxi, entonces convocatorias mist'awaxarakiwa, taqpacha, entonces taqpacha yatitaxi, entonces ukhama jawilla, jawilla, mä chachaki, mä warmiki, taqin jikthaptapxañäni, ukanaxa kusist'apxañäni, porque ch'allt'añasa ukaruxa piedra fundamental. Entonces, akanxa diseño final, ukasa ya está tukt'ayataxarakiw, makitxa ukarukiw uñist'awaxarakini, jilata Santos Quispe jupaxa uñist'awaxarakini. Entonces, wali kusiskañawa, entonces, ukax mä terminal sur. Entonces, mä terminal norte, utjistu khaysa Río Seco tuqin. Chasti terminal sur, ukaraki vakt'ataxaraki, hermanos. Entonces, ukhamakipanxa, hermanos, hermanas, akupachparakiwa personalmente, aka, a nombre del Comité Ejecutivo del FEJUVE del Alto Sur, subdistrito Ventilla, ukan sutipxaru na invit'awañ munta aka Radio San Gabriel. Purt'anipxamay jilata. Walik. ¿No? Taqpach irnaqinakar ukuruxa, purt'anipxam hermanos, jawilla, jawilla hermano, juntukiñäni, porque jiwasaxa aymara marka markachirinakätan jiwasaxa. Entonces, acá descendientes somos de las provincias. Entonces, yo le llamo a la unidad, estaremos juntos compartiendo el día 6 de diciembre, compartiendo con todos hermanos y hermanas con Radio San Gabriel. Muchas gracias, hermano. Waliki, yuspart'atataw jilata Julio, jupa jutant'awaraki, uka kipkaraki, hasta akankawayapxiw jilat kullakanak Julio Chinahuanca, Alejandro Guarachi, Felipe Cruz, jaypanakawa, hasta terminal, jay ukawa wakt'ayatani sasin qhanañcht'awarak. Walik sawayaña, yuspart'atataw, jallallakipan jilatanak. Waliki, hasta sawayañäni, jay.